Alô gente, sim, muito boa tarde. E minha nome é João Monteiro da Cruz, mas conhecido na Braba e quase em Cabo Verde e mundo inteiro como enfermeiro Jojoy. Me é enfermeiro de profissão. É, nós está ali, juntamente com a mãe de Johnny, por esclarecer este assunto de uma vez para sempre, a nível nacional e também na diáspora, que é a nossa comunidade tão querida de Brava, que nós temos na América, na Europa, na África e também na Ásia. Portanto, daqui para fazer a minha apresentação, vi que está por seu nome, agora estou começando. A mim está ali, meu nome é Bibica, tinha gente consciente saber que mãe que me é para minha filho. Está ali com grande tristeza. A minha filha morrer tão triste. Traz minha filha lá de América quando vem hoje a nossa família. Infelizmente aconteceu tudo aquilo que aconteceu. Mas é uma coisa triste, porque ali se tinha uma mentira, que devia ser assim. Por isso não pedi que esse rapaz chegue ali na nós para fazer um vídeo, para não te esclarecer que esse que quer conhecer, que esse que quer saber quem é, que mãe me é, para me falar um pouquinho o que aconteceu com minha filha e coisa que delegado de saúde se te fala contra mim. Por isso está ali para te esclarecer. Oh, ok. Quando comecei, eu queria apresentar a mim, Jojoy, Bibica e toda a família. Eu quero agradecer que jovens que estão lutando para esclarecimento desse caso, Johnny, que está promulgado a nível mundial, e depois também para nos esclarecer toda essa situação. Quero começar a agradecer ao senhor Adriel, que tem mandado um vídeo muito espetacular. Depois também agradecer a Raul, que é de Jabraba. Eu queria também agradecer a intervenção que o Jé. Queria agradecer Jailson. Ah, Jailson também que fazer um vídeo, quem aprecia, Jailson hoje aquele vídeo tá fim. Queria agradecer Baunilha. Queria agradecer Patrícia Matias. Queria agradecer Jonathan e também Maria. Só para franhoso, não acabo de hoje nos vídeos, um balde até tantas horas de madrugada, mas um cozinho hoje nos vídeos até fim. Então, agradecer muito por as intervenções, não só para a casa de Johnny, mas também para situações, outras situações que se passa na Jabraba e a nível nacional, quer em termos de saúde e não só também de política de Brava e a nível nacional. Portanto, Bíblia que eu começo a falar que dia que se chega, tudo que acontecer, como que desenrola, não te fica a fazer, Bíblia que está a falar uma parte, nem te fala aquela outra parte. Bíblia que está a falar uma parte, não te fica a falar outra parte, não cabe esclarecer toda a situação, porque a situação se deve ser bem esclarecido, e não só, mas também para que haja justiça, para modo nossa terra, infelizmente, a nível de saúde, a nível de políticos, não tem ainda tem muito a desejar. Espero que todas as críticas, que todas as intervenções sejam construtivas para o desenvolvimento da nossa terra, independentemente do partido que está no poder. Ok? Primeiro de tudo, antes de começar a te falar, que dia que no chega de Abrava. No chega de Abrava no dia 26, dia 26 de julho, dia de Santana de Mato. Não estive na mato, todo gente hoje me conhecia filho lá, todo gente hoje minha filho estava saudável, minha filha que tinha nada no dia 24. Na dia, não sei de merda, no dia 24, no dia 26 no chega de Abrava. Todo gente hoje ano na mato, minha filha saudável na mato. Todo mundo te prova. No dia 27, não estive na poupança na vila, não tem provas concretas que minha filha estava de saúde na poupança no dia 27. No dia 28, gente de poupança esteve ali na nossa casa que vão fazer entregas de encomenda. Minha filha estava a ajudar gente de poupança carrega entregas de encomenda. No dia 29, minha filha sentiu uma dorzinha de garganta. Não tive só 5 dias ainda na Brava, quando minha filha morreu. No dia 29, levei minha filha para o hospital para ser pai para avaliar aquele mancheu, aquele dorzinha de garganta. Seu pai mostra a garganta, onde essa garganta que estava um bocadinho inflamado, estava vermelho. Seu pai medical, não vem para casa. Di tardi, volta di un 6 óra, nu ba kas di nha irmon ki nha subrinha faze anu. Nu ba pa festa la na kas di nha irmon. Sim, é o seguinte, por volta de 8 óra e 35 minutos, Bibica txiga ku nos fidju la na postu sentadu na Senhor di Monti, undi ki N sta trabadja atualmenti. Ta fla-m, Johnny ta fla-m, fla-m Johnny kuze ki el ten, el fla, Papá, N tene dor di garganta, N tene febri. Nton, N spia-l febri, di faktu el teneba 38.4. I dipôs sta tudu ben rejistadu i konprovadu na livru di di triajen. Nton, N txo, N abri, abri garganta. El abri garganta, di faktu, na amígdala staba un bokadinhu intxadu, amígdala é kes kuza ki nu ten na garganta, un kuzinha avermelhadu, mas sen sinais di pus, ka tinha pus. Então, como de ainda estava no início, então um medical apenas com anti, eh, antipirético, que é paracetamol, e também com ibuprofeno, que é um anti-inflamatório e também remédio de dor. Depois, um recomenda sem mais, uma sem mais garganta, um recomenda sem mais, que é para ele vai para fazer assim, e depois para ferver água com açúcar para gargarejar, e também de um líquido, que é tanto um que traz de marca, que, assim, que é para gargarejar. I dipôs, si no kazu ka midjora, nton pa el txoma-m pa nu odja kuma nu ta faze ku devidu enkaminhamentu. A partir daí, es ben pa kaza, dipôs se mai ta fla kuze ki kontise dipôs ki Johnny ben pa kaza. Dipôs ki Johnny ben pa kaza, nu ba pa fésta na Ibika. Tem pessoas la na festa e tem vídeo na festa ki mininu ta dansa ku nha mãe, mininu ta dansa ku se avó, mininu saudável djanta na festa sima tudo ken ki staba na festa djanta, kanta parabéns kuma tudo ken ki staba na festa kanta, kume bolo igual tudo mundo. É ka staba mas diferenti di ki ningen, é staba feliz nu tem vídeo ki ta komprova isso na dia 29. Na dia 30. Nu tive ki ba un pikiniki na Fijon d'Agu. El N fla-l, Bo ka bu bai, ki bu ka sa sinti-m di mutu bon, ka bu ba Fijon d'Agu. El fla, Mama, mi N kre bai. N fla-l, Nau, no nu ta bai es otu semana, pamo staba un bokadin di xuva, ta xuviska pra li. N fla-l, Bo bu ta ba nes otu fin di semana, oji ka bu bai. Ba Fijon d'Agu, N ben di Fijon d'Agu, N atxa nha fidju dretu. Nha mai fla ma nha fidju staba dretu. Se pai ben spia-l, se pai atxa-m ta kenta-l djanta, N da nha fidju djanta, el ka kume kel kumida. Dretu, N faze-l un sopa, nha fidju kume kel sopa tudu. Se pai djobe-l garganta, se pai spia-l, se pai pergunta-l si el toma ramedi, el fla, N toma seis óra, agora N ta ben toma más noti. Sim, é como ki bibê kaba di fla. É verdadi, N staba li, já di noitinha, N ben, N atxa nha fidju saudável ta ta kume arroz ku feijão figueira. Ku anburgi, el kume un bokadinhu, el txika el otu. N fa sujeri se mai pa faze-l un sopinha ki pa el kume midjor pur kauza di garganta ki staba un bokadinhu inflamadu. El konsigi kume tudu kel kumida. Dipôs, a partir di ai, N si-l febri, el ka tinha febri, N si-l garganta, N torna mostra se mai garganta kuma ki sta. Garganta staba un kuzinha midjor, ma a partir di ai tanbe N ba pa nha kaza, es fika, e mi N dixa Johnny nha fidju trankuilu na kaza, se mai ta kontinua ta faze kuzê. Quando mai xe domingo di pelmanha, el logu ke levanta di kama, txiga na sala e sinta na sufá e fla-m, Mamá, onti noti garganta duem txeu. N fal, Djoni, pamo bu ka txoma-m? E fla, N ka txoma nhos. Nha mai fla-m si. N sinti el levanta dos bes, ke el ba kuzinha pa nha agu. N bira na el, N fla, Xa N txoma bu pai, N leba-bu pa ospital. N txoma se pai, se pai ki panha telefoni, N fla-l, Ba toma banhu ki no sa ta ba vila. Nu ba vila. Nu txiga na ospital, N txoma nha subrinhu, nha subrinhu ben panha-nu. Antis di mi N kaba tirmina bisti pa nu sai, nha mai dja tive, dja tinha ki daba el un kopu di sumu, nau sei ku ke mas. El txiga na pe di porton, el faze un vomitu, un so. Kel vomitu normal, ka tinha ninhun vestiju di sangi. Nu ba pa ospital. Kandu nu txiga na ospital, des ora i tal di manha. Nau, antis di ba ospital, nu bai djobe na igreja. Oia, nu pasa na igreja, nu panha Djodjoi na igreja, nu leba Djodjoi pa ospital djuntu ku nos. Enfermera txiga pergunta-l si se nomi, el fla se nomi, el entra ospital ku se pe, el ka entra karegadu na ospital. É verdadi, mi ku el, nos ki bai djuntu, diskulpa mi bika, nu bai djuntu, mi ki leba, mi ki bate na porta, un ba apresenta ki staba di sirvisu, era enfermera Sonia, ki sta di sirvisu na internamentu ku pasientis internadus, i tanbe ki Jessica ki staba ta faze triajen na konsulta isternu, ta faze urjensia. Nton, ben fla Jessica, ese é nha fidju, N sta na igreja ba txoma-m, el sta ku prubléma asin asin, N fla-l kuma kuza ki el tinha, N fla-l kuza ki N medikal, pa el sial ô pa txoma dotor seja kuma for, dipôs ten ki sai di igreja N ta ben sial. Dipôs N txaz la, apartir daí tanbe N ka sabe kuza ki dizenrola. Ok, a partir dali mininu entra, es pergunta-l se nomi, el fla se nomi, se data di nascimentu el fla. Dipôs N bira na el N fla-l, Bu krê un bokadin di agu? El fla-m sin. N da-l un bokadin di agu, el vomita. Enfermera fla, Oh, dja el tinha vomitadu antis na kaza? N fla-l, Sin, el faze un vómitu antis di nu ben. Gósi, antis di nu ben, el faze un vómitu. Saindu el di déntu kaza, na pé di porton, el faze un vómitu ki nha mai da-l un kopu di sumu. I kel vómitu tinha sangi? I kel vómitu ka tinha sangi. El pergunta-m, Kantu vómitu mininu faze? N fla, El faze un na kaza, un li. Mas tristi di tudu é ki kel enfermera tene skritu ki nha fidju faze kuartu vómitu. El faze kuatu vómitu, má el faze três vómitu domisiliar ku vestíjiu di sangi, ki é grandi mintira. Sinhora enfermera, nha spia dentu nha rostu nha odja ki es é un grandi mintira di nha. N sta li pa N disminti nha, purki mi é mai. N ta spe, N ka sabe si nha é mai, ma si nha é mai, nha pô na nha lugar. Nha odja si nha fidju ta vomita sangi, ta faze un, un vómitu ku sangi pa N dexa nha fidju na kaza, pa N ka leba-l pa ospital. Mi é mai, tudu ken ki konxe-m, el sabe kuma N ka, i sabe kuma N ka ta dexa nha fidju faze un di kel-la. El fla ma nha fidju ba faze kuartu vómitu na ospital, ma la el ka mensiona si é kon ô sen vestiju di sangi, pamo el sabe ki tinha 4 algen, 2 enpregada i 2 enfermera, pur isu el ka mensiona Bibica, kel-la. Es li gora en termu di disminti, eh, nu ta ben fazemos un vídeo própi pa isu. Nu, nu, nu fala só di kel kuze ki korre. Dipôs di ki enfermeru spial, kuze ki enfermeru faze i kuze ki si, si enfermeru txoma médiku ô nau, kuze ki pasa entri enfermeru ku médiku. Só, nu, nu relata só es primeru te fin, Exatamente. Então é dipôs nu ta ben isso. pasa kel otu stória. Então é isso. Então nu, nu, nu bai, nu bai pa kel-li. El fika la sintadu. Ta toma nomi di nha fidju, nha fidju dja da nomi, data di nascimentu, el ben el txoma médika, médika rasponde-l kel ki sta ta bai ki é ka un kazu di emerjénsia. El fla si, basta N txoma nha, el é un kazu di emerjénsia nha ten ki ben. Kandu el fla-l si, de di des i tal ate 11 i 20 pa kel médika konse ba txiga la. Sim, foi 10 ki sta na, na prosesu, sta la 10 hora e, e 37, e 37 minutu, ou 35 ou 37 minutu, salvo erro, e médiku só ben txiga é 11 hora e 20 minutu, segundo prosesu di pasienti. E dipôs, médika ben? Quando, quando el ben la, el txiga, el fla ma, el bira el fla si, bu fidju tene problema di anemia. Dipôs di anemia fla-m, el torna fla-m si el tene prubléma di, mo ki nu ta fla triza, a ka triza, bo É ktrísia. Nau, é ka, é ka fla é ktrísia, oh my God, dja N skise agora, é ipatite, el fla-m, bo fidju ten prubléma di ipatite. Kan, prime, primera vez, Jéssica quando el tra-l sukri, el, el midi-l sukri, el fla, mininu tene prubléma di asukar na sangi. N bira na el, dianti di di kes npregadu, N fala, Johnny, kuzê ki N ta flaba na Mérka pa ka kume kuza dosi? N fala, Bu ka sabia? N bira na Jessica, N fala, Mai di Jojoy tinha prubléma di asukar, ntan é kel ki el tene prubléma di asukar. Dipôs, es ben es ben fla ma mininu tene prubléma di ipatiti. Pa mininu sta marelu, médika fla-m si, Bo ten ki faze-l un sopa, má sen sal i sen Sen azeiti, sen mantega, sen nada, ki mininu tene prublema di ipatiti. A partir dali, es po mininu na observason. Mininu fika la, fika un bokadu. Dipos el fla-m si, Mama, N meste ba kas di banhu. Nau, es po-l soru. Es po-l soru, el fika la ku soru, el fika la, es ba ta po-l, es ba ta djobe-l. Dipos el pidi pa ba pa kas di banhu. Kandu el ba kas di banhu, N akonpanha-l. El faze se xixi kandu el ta saí. Bibica, Bibica, por favor, no ba paulatinamenti. Kantu ki médiku pô-l na observason, el manda pa pô-l soru. Kantu ki N ben, N atxa nhos na sala di observason. I mi kantu ki N entra, primeru kuza N atxa é médika, el txoma Doutora Mercedes, é un kubana. N fla-l mantenha, el responde mantenha, ma el fika na se móvel ta trabadja nel ki se na rostu. Un sinhora ki éra muitu sinpátiku, tudu bês ki N fla mantenha el kontenti. N odja-l ku un rostu un kuzinha un kuzinha runhu, seja, nada agradável. Dipôs N entra, N ba ter na na triajen, N ba ter di Jéssika, N pergunta-l undi ki nha fidju sta. El fla, Fidju sta la na sala di observason. Nta N baba na sala di observason ki N atxa nhos. Kandu N atxa nhos, mi ku bo ta papia, ki médika bo ben di pa tras, ki ben fraba en termus di dieta, no sei ke, ki el papia ku mi. Nes meiu ténpu. Ke sta papia ku mi, kuzê ki el faze? El txoma, N fla, dotor ta faze análise, el txoma tékniku di laboratóriu pa faze mininu análise. Kantu ki el txoma tékniku, ki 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 tékniku Ana, el di Praia, kantu ki el txoma Ana, Ana infelizmenti staba ka staba na vila, Ana staba na la na na Feijão d'Água, éra fin di semana, tinha festa, el bai i Ana ki sta di urjénsia, pamodi kel otu tékniku ki txoma Zuleika sta sta di féria. Nton, pur konsiginti, kantu ki el txoma Ana, Ana fla, Dotor, é mi gosi kuma ki N ta faze? Mi N sta lonji, N ka ta pode txiga na nhos gosi. El fla, Ana, N txoma-bu pa bu ben. El fla, Dotor, kuma N ta txiga? El fla, Ana, dja N fla-bu pa bu ben. Nton, dipôs Ana ka sabe kuzê ki el fla-l la, el fla sin, Ok, ma un mininu ka sta tãu gravi, nton es análisi ta fika pa manha, ki é sugunda-fera. N fla-l, Dotor, ma como assim? El fla, Não, tu fica mais mal, como Johnny também, ka staba tão mal, assim como o médico fla, depois não te vamos aquilo que tu faz de vídeo, é que está assim tão mal, está com sussurinha, está tranquilo, está com tudo, tudo normal, então, acaba para aceitar que seja feito para amanhã. E depois então, como a bebê que tinha que vir a casa, para como ela está de observação durante 24 horas, bebê que tinha que vir a casa buscar roupa. I mi N fika la ta kunpanha nha mininu la na observason, ku se soru en kursu, ate kuandu ki bebe ka ben. Dipôs ki bebe ka ben, el fika ku mininu, N bin ben pa kaza, a partir di ei tanbe N ka sabe kuzê ki pasa ku bebe ka kontinua. Ya, a partir ki bo bu ben pa kaza, é la ki mininu pidi ba kaza di banhu. Kuandu el ba pa kaza di banhu, Na ben, na regresa di kas di banhu, el sinti korpu inbaixu. El txiga na pé di porta di porton di ospital, el el kai korpu. Jésika staba asin, N txoma Jésika, N txoma uns jenti, N fla, Nhos djuda-m pega-l. Es ben pa mi, es djuda-m pega-l. No leva-l pa kama, Djoni ja ta treme. Djoni ja ta treme, ma el ka tive ninhun konvulsãu. Purke un konvulsãu é un, mi N ka enfermera. Mi N ka médika, mas un konvulsãu é kuandu bu ta spuma pa boka, bu ta rabirá odju, kel ki é konvulsãu. Nha fidju ka tinha un konvulsãu. El el txiga na kama ta tremê, el fika la, es pô-l soru, la es li kel dos enfermera, kel morininha tanbê, Ke Sónia? Ya, tava la tanbê. Kel dos enfermera fika dja ta ta djobe-l, ta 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 spiá-l, ta pô-l ramedi, ta faze-l kes kuza la. Mas el staba ta tremê, ma el ka tinha konvulsãu. I duranti es piriudu, N kaba N ben pa kaza, ki é pa mi N almusa, ma N ka almusa, N leba kumida pa N ba kume na ospital ku preokupason di kuma ki N dixasi la. Nton, kantu ki N ben txiga, N atxa Bibika djuntu kriansa. Bibika sta konta-m kuma el leba mininu pa kaza di banhu, kuma el kaba di fra. Nton, N ba ter di Jésika. Jésika ta faze más un urjénsia di más un kriansa ki txiga ku pankada, el sta ta sutural. N pergunta-l, Jésika, kuzê ki pasa ku nha fidju? El fla, Sin, mininu tevi. Un sínkope, sínkope quer dizer moda un pequeno desmaio, acompanhado de de convulsão, no atxal ku un kuzinha di febre, no ben pasal paracetamol IV. N fala-l, eh, bu fala dotora? El fla, não, mi nka fala dotora, ma mi nka sabe kuze ki kel ku dotora pasa. El fla, não, mi nka txoma dotora. N fla, Jéssica, nha mininu bai, el teve un pequeno sínkope, kuma ki bu sta fla, un pequeno desmaio. Dipos, el convulsiona, febre alto, bu ka txoma dotora pa torna ben avalial? El fla, Nau, mi dotor, no sei ke. N fla, N fla, ok. N pega móvel mi, N liga pa dotor. Dotor responde-m, fla, Jésika, nha fala ku dotor kuzê ki kontise ku nha mininu. Nha fala gosi ku dotor. Nton Jésika kumesa ta fla-l. I dotor agora kumesa ta buska Jésika, kuma ze, kuma de, kuma ke pra li, kuma ke pra la. El fla, Dotora, dja N fla nha, nha sta di urjénsia, nha ten ki sta li. N pega, N fla, Dotora, dizimola, nha ben spian nha fidju, pamodi nha fidju ka sta pasa dretu. Nha ben sabe kuzê ki ta fazendo ku nha fidju. Dipôs, el disliga móvel, dipôs el ben txiga. Dipôs kantu ki el ben txiga, é, ki el ba se mininu, el manda mininu ba faze xapa. Nton, el manda txoma kel otu tékniku di raxix, ben ba faze xapa. Mi ki pega, mi ku guarda, Tistimunha ki poi mininu na kadera ki nu leba pa nu faze xapa. I kuandu nu ba faze xapa, pa tirmina faze xapa, ao sair, digo dja staba dja volta di kuazi 4 ora di tardi, então kel ba faze xapa staba dentu di 4 ora di tardi, então kantu ki ao sair di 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 raio-x nu ta kontra dotor Helder ku dotora Mercedes. Então un frazi, onde nu faze xapa, ke perba si a xapa, undi ki Paulete faze. Porque Paulete txoma-m pa N ba odja xapa kuma ki fika kuazi mininu tene kuazi mi N fika preokupadu pensa prublema di kurasan kuma mininu faze xapa detadu ku kurasan fika mas un kuzinha mas dilatadu fika un kuzinha mas grandi ma nton É pa mi ka faze vertikal pa mi ka seta pode sake. Nton kantu dja ben, dotor bai entra es ben ku xapa. Kantu ki ben ku xapa, senhor, eh, senhor enfermeru, eh, é verdadi ki nho fra dotor Mercedes pa manda nho fidju di nho pa fogu? Fla-m, kel li bai menus ki é verdadi, senhor dotor. Mi N pergunta-l si nha fidju pode ser evakuadu. N ka pergunta-l mas nada. El fla, ah, ta a partir di li es bai. Kantu ki es bai go, ano nu fika ku mininu. Dipôs ki es ba faze, no fika ku mininu, e mi nakel meiu tenpu tanbe N tinha ki regresa novamenti pa, kuma txoma, pa igreja. Dipôs ki N ba pa igreja, N ka sabe mas kuza ki kontise. E bibi ki ta fla si manda txoma pa faze análise ô kumode, purki análise foi fetu volta di 5 óra di tardi. Desdi 10 óra di manhã, 10 óra di tardi di manhã, análise ben faze 5 óra di tardi ki ben faze demograma. E mi, kantu ki ben faze análise, purki N ka sabe, mi N ba sabe na igreja. Kantu N sai na igreja, dotor ta txoma-m. Senhor enfermeiro, fidju di nho ta ser evakuadu. N fla, ta ser evakuadu? El fla, sin. El fla, ta ser evakuadu? N fla, di, di, di urjénsia. N fla, manhã? El fla, manhã nau, oji. N fla, oji? El fla, pamodi? El fla, ma el tene 5 di imoglobina. Nho ta kunpanha-l? N fla, kuma ki N ka ta kunpanha nha fidju? N ta kunpanha-l sin. N fla, nho ser angó, N ta ba te kaza, buska ropa fásil, N ta ben. Dipôs N fla, ki bal ki ten? El fla, nau, djuta, djuta, ki N sen kontakta, djuta pa leba. I dipôs, N ben kaza. Kantu ki N ben kaza, dotor txoma-m, Senhor enfermeru, nho ben pamodi nu sta bai rapidamenti. Kantu ki N ben, N atxa es dja mininu, es poi mininu la na enfermaria. Kuza ki es faze mininu N ka sabe, mi apartir daí dja N ka da konta. Dipôs ki N ben pa kaza, kuza ki kontise Bo bo tanbe ben pa kaza? Mi tanbe N ben pa kaza, ma antis di N ben pa kaza, N bai enfermaria ku mininu. Mininu staba la. N ba, N dixa, N dixa Dazinha ku es pa spian mininu pa N ba xel kunpra mininu un sumu, un kuza, N ben. Dazinha ku Dina, né? Dazinha ku Dina. N po, el, N fala si N pode da-l un sumu, N da-l un sumu di masan, un kopu di sumu di masan, el bebe. El fika la, Jésika fika ta spia-l. Mi ku el la, el faze un spirru, el faze un spirru. Mi staba si, kandu N bira na pe di kama, N atxa un pingu di sangi grandura di nha, di nha dedu, asi. N tive un, N tinha un guardanapu na mon, N limpa, N bira na el, N fala, Johnny, odja un spi, un pingu di sangi, kel-li so pode ser di bu naris ki el sai pa bu faze un spirru. El fla, Mama, mi N ka sabe. Kandu nfermera ben entra, Mas fala, tene Odja, vestígio de sangue no nariz? Sabe? el Você ka sangue tinha te nenhun pinga? vestígio di sangi di Ou nariz. no processo Nen fral un teve vesti. pistaxes. Que pistax é sangramento de nariz. Teve? Mi N odja Johnny ku nun vestígio di sangi na se nariz. Kandu N limpa, N mostra Jessica. Kandu N mostra Jessica, N fala, Jessica, odja, N atxa kel-li na pé di kama. Mi úniku kuza ki N odja é un spirru ki el faze. El faze si. N kontinua ta poi kel mininu surdu ku é ka é ka fran é di nariz, nin é ka di nariz, é ka fla nada. Mininu ka tinha nun pingu di sangi na se nariz, a nau ser so se dipôs ki mi ben pa kaza, panha maleta pa nu ba pa Fogu, kel dja é daizinha ku es ki ta fla si mininu tinha sangi na nariz. Kuandu N txiga, N ka atxa mininu ku sangi nen na se ropa, nen na se rostu, nen na se nariz, mininu ka tinha un pingu di sangi. Má sta tudu skritu la kuzê ki es fala. Pamodi es ta ker dizer, es kre faze kuza pa es inkubri ses kabesa, pa es inkrimina mai. Ma mi, ken ki konxe-m, kuma ki mi é nha, mi é un mai pa nha fidju, ningen, ningen ka ta ben fla kuma mi N dixa nha fidju pa 5 dia na kaza ta vomita sangi pa N ka leba-l pa ospital. Kel-li é mutu tristi. Em todo esse tempo, de, de hora que Dr. Frank deve estar dentro um 5 e tal, porque Sugundu prusesu foi 17 óra ki es faze análise, ki es pidi análise 17 óra. Ki óra ki análise ki es da rezultadu N ka sabe, mas nes meiu tenpu li gósi debe ser un 5 i tal, ate óra ki nu ta ruma pa nu bai, nu saí di ospital, kandu N ba pa baxu N atxaba tudu prontu pa ranka pa ku anbulánsia prontu pa nu ranka pa pa Furna, nu sai di la mais o menus dentu un 7 óra i sin 7 óra i 10, 7 óra i 10, 9 i 10 di di noti. Nton, e pô mininu na anbulánsia, pô garrafa di oksijéniu, pô maskra, pô tudu, ma kantu ki mininu saí di ospital, e ka staba ku oksijéniu. E ka staba. Provadamenti ku kondutor i tanbe ku jentis sta la. Kantu ki sai di ospital, la ka tinha ninhun médiku. Nenhun di es ka staba, nen Dotor Helder ka staba, nen Dotor Mercedes ki staba, ka staba. Ki staba la era enfermera Sónia, e enfermera Jéssica, kondutor, kes dos serventa, mãe di kriansa y kriansa. Dipôs mi N txiga, nu ranka. Ao arrankar pa pa furna, N liga sinhor dotor y tudu sta gravadu na telekon. N txoma, Sinhor dotor, ntan é mi ki sta ba mi sô? El fla, Nau, nho txoma Juzé, enfermeru Juzé, ki é otu enfermeru, nha koléga, ta bai na furna, ten ki nho bai la, el ta kunpanha nho. El fla, Sinhor dotor, é mi, N ka ta pode txoma Juzé pa ba ku mi pa evakuason. Nho txoma-l di favor. El fla, Sinhor enfermeru, dja N fla nho pa nho txoma Juzé pa ba ku nhos. El fla, Sinhor dotor, mi N ka ta pode txoma Juzé di jetu ninhun, pamodi nho ki ten autoridadi di txoma Juzé pa kunpanha-nu. El fla, Dja N fla-bu, sinhor enfermeru, txoma Juzé. Ok, kuma el insisti. Duranti trajetória, nu skredita di, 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 di ospital ate furna, Amy Jojoy ta txoma Juzé. Juzé ka ta responde. Txoma Juzé, Juzé ka ta responde. Telefoni ta ringi, tudu ban, ten uns parti ki ten redi, otus parti ki ka ten redi, ma N txoma-l ti txiga la. I N txoma Juta, N txoma Juta, N fla Juta, siansia enfermeru ka sta pra la. Pamodi furnu ta tinha un kuzinha di festa, el fla, Djodje, liga-m mi nkodje un enfermeru. I kantu ki nu txiga na furnu, nu ba txia Juzé durante na meiu di kes jenti, si ta odja Juzé pra la, nu ka Juzé. I dipôs, kantu ki nu txiga Pontu Kais, N ka sabe mais ô ménus ki óra ki sta, N ka sabia. La nu pô mininu na barku, ma kantu nu pô mininu na barku, kel barkinhu, nha jenti, é tãu pikininhu, Un barku di peska tão pikininhu ki mininu ao entrar é un tristeza nhos odja como ten ki inklina ten ki inklina maximo kuazi mininu ta kai pa entra na porta pa mete la di Klaru ki dentu. mininu kai ki é Zezé ki ba pega-l é klaru mininu ta kai Zezé ki ba pega-l. Pamo é tão un kabinhu tão pertadinhu ki ka ten undi ki po ki po ki po maka ki kontra mas mininu ntan nu txiga nu po la la. Ma mininu fika nun puzison diskonfortável purki di manera ki poi ka tinha komu di pobu di midjor forma pusível. Purki mininu di kel situason ki staba, el debe staba nun puzison inversu, ne? Trendelenburg. Mas, kumodi é si, nton N fla, Bon, no ka ten, no txoma Juzé otu bes. Nton no txoma Juzé, Juzé ka ten. Juzé ta fla, Nu bai, pamodi sta noti, el ta kuze. El fla, Nu bai, nu bai, nu bai. El fla, Mi mi N ta djuda-bu kuma nu ben di faze na kel otu. Ma inda nha fidju staba dretu, nu konsigi aranka, nu bai. Kantu ki nu ba ta anda, ta anda, ta anda, ta anda, mininu ba tudu ku se soru, mininu ba ta anda, ma mininu senpri ba ta faze mininu medison di tenperatura i ku oksimetru ta sigia saturason di oksijeniu i tanbe frekuensia kardíaka. Ma mininu febri fika ta kuza, N txoma-s di pa tras, N pergunta-s ki óra ki es faze última dozajen di parasetamol. Jésika fla, Sin ki tal ki el faze. Ok, N fla, ta bon, agora nton, kuma ki bu ta faze? Má nton, N kumesa ta faze mininu arrefesimentu. Arrefesimentu, nu tinha agu la, tinha un kuzinha ki agu jeladu, ta pô na panu di lensol, ta faze mininu arrefesimentu. Ma mininu inda staba dretu, konformi mininu inda el mê, N ta pô tenperatura ti ki pita pamo ronku di barku txeu obi, el mê el ta tira ti ki pita, el mê el ta tira, el ta da papá, papá spia, papá, papia, Djoni bu sta dretu, Djoni N sta dretu, papá, Djoni bu sta dretu, N sta dretu. Ma ba ta bai, ba ta bai, ba ta bai, un milha ô un milha i tal, ki dju ta fla, mi N ka sabe, ki nu, ki nu, ki nu, ki nu perkorre, ale mutor, purki el pô-l un kuzinha seleradu. Mar ka sabe nen tão agitadu asin. El pô-l un kuzinha aseleradu pa nu txiga un kuzinha más sedu pamodi mininu ten ki ba faze transfuzon di sangi, purki objetivu di ba pa Fogu é pa faze mininu transfuzon sanguíniu, ki el ta fla ba faze transfuzon sanguíniu, kusa fikaba normal, mininu ta normaliza i ta faze ta faze tratamentu di amigdalite ô otus tratamentu, é ka so di amigdalite, di ictrícia, di hepatite, ô seja lá u ki for, di anemia i konpanhia di transfuzon di sangi. Nton, kantu dja ben mutor pa baxu. Na mei di mar, ah Deus, pasiensia. Ma omi basia, final, ser basia, kantu ki el basia, djutu kantu ki basia, el fla, gente, infelizmenti, infelizmenti, mutor, kuza di mutor, mi ka sabi kuza, bon, ka ta ntende nada di kel la, dja rabenta, dja koisa, não sei ke, dja fika la. El fla, agora, soluson ki nu ten, fla, kuma nu ta faze, agora nu fika la a deriva. El fla, soluson ki ten é pa nu txoma boti pa ben robokanu, pa lebanu pa Brava, i dipôs txa nu txoma rabu di junku, ki sta li na fogu, ki é pa ben bravu, ben atxa-nu, pa raboka-nu novamenti, pa traze-nu pa fogu. Enton, el kontakta sinhor, primeru el txoma gentis di boti, el fla-s undi ki ta ba panha gasolina, na kenha, el panha boti, no sei ke, dos boti, pa ben pa el raboka-nu, tudu kel tenpu fika ta leba tenpu. Dipôs el, perdon. El txoma gentis, mi ka sabe kenha ki é donu di kel boti pa mi sali di dentu. El txoma donu di kel di rabu junku, el fla undi ki es sta, pa es konpo tudu si es ta pode ben. Ma el fla si, Kuze ki bu fla? Djutu kantu ki el txoma gentis di fogu, el spia-m na rostu, N ba na-l kabesa sin. El fla, Odja, familiaris sta li, es fla es ta kubri tudu dispeza, nhos ben rápidu. Kuma ki nhos pode, nhos ben rápidu, ki nu sta li, nhos ben gosi, familiaris ta kubri tudu. Mas, imajina un mai. Nhos imajina un mai ku se fidju dentu un boti di kel tamanhinhu, dentu un barkinhu di kel tamanhinhu. Bai ta ben na Ta bai ta ben kel agu di mar ki barku dja kebra. Pa N sta odja nha fidju la dentu na kel sufoku, mi pa N sta sintadu la, mi ku nha irmon. Úniku soluson ki N odja éra buaba na kel mar. Pa N ben, pa nu, pa nu spera dia ki boti sai la di furna. Pa baxa bo kanu na kel meiu di mar, pa traze-nu di volta, pa nu ben spera kel otu rabu di junku sai di fogu, pa ben buska-nu na kais di furna otra ves, pa leba-nu. Dipôs. I ka foi fásil pa kes boti atxa-nu. Purkê? Purkê dja staba di noti, Di noti. iluminason éra Éra difisitáriu, difísil. es fika agó, é, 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 djutu fika ta fla, Nhu, é pra li, é pra la, não sei kê, não sei ke mais. Nha irmon te lumia ku móvel pa es odja lusinhu di móvel pa es ben txiga na nos. Pamo ka ten komu di odja, pamo nu sta nun meiu di skuridão, dentu un mar nu kel meiu di skuridão, ku kel mininu duenti, ku mai na kel aflisão. Dipôs pa un médiku ta fla ma mininu ka kauza di morti di mininu ka foi evakuasão. Kauza di morti mininu di mininu foi purke mai dixal 5 dia na kaza ta vomita sangi. Sinhor delegadu di saúdi, mi komu mai Djodjo N ten ki fala keli. Mi komu mai N ten ki disklarise es kuza pa mundu interu obi. Tudu ken ki konxe-m. N ka ta dixa nha fidju 5 dia na kaza, N ka ta dixa nha fidju 5 dia na kaza ta vomita sangi pa N ka leba-l pa ospital. N ten tudu prova, N ta ben mostra nho prova na otu vídiu. N ta ben mostra tudu kes prova na otu vídiu. Sô oji N sa ta aviza pa tudu ken ki konxe-m sabe ma mi N ka dixa nha fidju 5 dia, purke na kada 5 dia N ten prova. Obrigadu pa tudu isu. Nton, ok. Nton, kantu ki ben ki boti ben rabokanu, dos boti ben. Peganu levanu. E mi, kantu ki N kuza dja nha fidju dja staba konsienti inda, el uvi tudu kes konversa. Kantu ki el uvi tudu kes konversa, korpu ba dja ta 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 reta, eh? Kantu N odja-l korpu ta ta baxa, saturason ta ta baxa. Eh, ma na meiu di mar N txoma Dotor Júliu. Pamodi N txoma Dotor Júliu antis di N bai. Dotor Júliu sta na Brava. N txoma Dotor Júliu, se pasa si mas asadu. El fla-m, ma bo, komu ki enfermeru ta dexa dotor duenti gravi, si dotor leba, manda-bu ku kel mininu la sen ningen djuntu ku bo? N fla, sinhor dotor, N fika na Brava, el ta morre, leba-l, el ta morre. Ntan, antis pa konta-m, nu, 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 nu sakrifika nos vida, nu lansa es sangi ki es ta meste, nu ten ki lansa na Brava ka ten sin di sangi, ntan seja komu for, nu, é pa, é pa sangi pa ka morre, ntan nu ta riska, nu riska. El fla, Dja-m fla-bu ma kel situason bo ka pode setaba kel-la. Fla, El ten dotor ki manda-m, entra pur sima, N pidi-l ajuda, el ta kuza. Dipôs N txoma dotor, N txoma dotor Helder. N fla, Sinhor dotor Helder, mininu ka sta bon, N pô-l ki situason. N fla, barku dja straga na meiu di mar, nu ka ta pode nen ba pa frenti nen ba pa tras. E mi ago kuma ki nu faze ali? Mininu ta kuza, i ali nu ranka nu sa pa tera. Di favor, N sta meste un kunpanheru djuntu ku mi pa mi dja N ka sa pode da konta rekadu. Nin komu enfermeru i inda pur sima komu pai. Dja nton mininu ta faze kela kuza la, dja dja ka so kabesa dja ki sta tudu, dja kurasan dja ta kumesa ta emoson ta kumesa mas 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 forti. N sinti kuazi inputenti peranti situason. Nton N tinha ki pidiba ajuda, sokoru. El fla, Txoma Juzé. I el ta kel omi ta kontenti ta insisti na Juzé. N fla, Sinhor dotor, Juzé dja N txomal, N ka ta pode. El fla, Sinhor enfermeru, nho fla-m ku kenha go ki N ta manda nho. N fla, O quê? El fla, Nho fla, sta tudu gravadu. Djenti, sta tudu gravadu na telecom, si ten ki rastrea, ta rastrea xamada. Rastrea tudu. Ta rastrea na telecom, ta rastrea. N fla si, O quê, senhor doutor? El fla, Fla, fla kenha? N fla, senhor doutor, nho sabe un kusa? Abo, anho, senhor doutor, ki N kre li na furna, pa N txiga furna, pa nho sta la, pa nho kunpanha-m ku nha duenti, pur favor. El fla, Mi? N fla, Propi nho. N fla, Nho, nho doutor, nho ten ki ben, pamodi nha mininu ka sa ka sa pasa dretu. Kandu dja ben, nu txiga forna, di faktu nu atxa dotor la. Dotor la dja prontu la. Dipôs nu kaba txiga pa tira mininu, barku sta stragadu, agora nu dja nu asiona kel rabu djunga. Ali inda nos na forna, ta txoma inda, es na na fogu, es sa tudu ta prepara pa es dixe, pa mon ka sabe undi ki es sta, pa mon pra li, pa mon pra la, tudu kes kuza la. Nu tira mininu dentu di barku, pamodi la staba txeu kalor, sufokadu, tinha txeu kalor. Nu tira mininu go. Novamenti pa torna ter mininu di la nha jenti ka foi fasil pa torna ter mininu pa poi di pontu kais pa poi na txon no pai mininu no pai mininu o mininu rei di karu di dotor pai mininu pa rei di karu di dotor panha mala di emerjensia poi na na pega po mininu agora na bo pis midjor posison di Trendenburg ma ale mininu ladu direita mininu dja ta txon mininu mininu dja. Dja kuazi ka ta responde, ta kre abri odju ma ka ta responde. Mininu kuazi entra en koma. Pamodi ladu direitu, ladu direitu dja ka fika ta mexe, ma mininu fika ta mexe so ladu skerdu, so ladu skerdu. Dja el kumesa ta ajita, ta ajita, ta ajita, ta pega, ta ajita. Nu tevi ki imobilizal ku ligadura, pamodi N tene fotu propi, N tene, N tene vídiu ki N faze mininu tudu la dentu, dentu óra ki nu ta, ki nu ta pa tudu N tene. Nton maradu pa kuza. Nton ale mininu, dipôs ben txiga tanbe kel enfermeru. Só agora ki enfermeru José ta ben txiga, dipôs ki dotor txiga, dipôs ki Jorge txiga, ki mininu ki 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 eh, José ta ben txiga. Nton ali mininu ku ta jita nos tudu la ta spera eh, ta spera barku. Mininu ali kuazi ta konvulsiona, dotor manda-l pa faze un anpola di diazepam IV. I ken ki administra-l foi José. Mininu fika un kuzinha relaks, nu fika agola ta spera, ta spera, ta spera, barku ki ka ta txiga, barku ki ka ta txiga. Dipôs, bon bokadu, mi N ka sabe nen kantu ténpu, mi N sta dizusperadu dja, mi N ka sabe nen kantu ténpu. E, ali mininu torna faze febri, i nu torna pô-l más un frasku di soru di parasetamol na, na veia, pamodi veia é, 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 kuma txoma, infiltra. Nu tevi ki ba panha-l otu veia, mi mê ki panha-l, mi mê ki, mi, é mi pai ki panha-l otu veia, nu pô-l soru ta bai, pa pô fe, pa konsigi dixa ku arrefesimentu. Dipôs, barku ben txiga, nu mete mininu na barku. Nha jenti, nhos imajina sofrimentu di mi komu pai, sofrimentu di es mudjer komu mai. Dotor kunpanha-nu, dotor fla, dotor mi sabe ku nos, el fla, sta ben, nta fla, fixi agora sin. Ma dotor ba ku mi, ma infilismenti dotor ka asiona kel otu enfermeru ki sta djuntu ku nos pa ba ku nos. El ka fla nada, kel fika la, el ka fla, el fika. Nta ansion nu ba nos dos. Kandu nos dos na altu mar, ali saturason ta Ta dixe, nu poi oksijéniu, 3 litru pa minutu di oksijéniu. Agora nu poi oksijéniu. Poi oksijéniu, nu bai. Na ku oksijéniu, oksijéniu, dentu kel, es mininu, tudu ku ta, mininu faze un parajen kardiorespiratóriu. Mininu paga. N sabe kuzê ki paga? Paga. Ma dotor, mininu dja paga. Kel óra nu fika ta rasusita. Kel óra ta rasusita, ta, ta faze, ali dotor ta faze masajen, e mi ta da 30 dôs pa, pa minutu, e mi ta da dôs sopru na boka. 30 dôs pa minutu, ta da, te ki mininu ben, te ki mininu ben na el. I nos, mininu torna ben na el, agora nu fika ta kontrola mininu, agora abri oksijenu tudu, tudu, tudu ki balon di ki lebaba oksijenu, abri tudu, fika la ta kontrola mininu, pulsu ku Frikuénsia kardíaku ku saturason. Nu leba, nu ba ta leba, ta leba, ka ten fin di txiga. Txente, mi nunka, desdi ki N sta faze evakuason, nunka N odja lugar tan lonji ki ka ta kaba txiga, ta pensa nu sta pa fin di mundu, ka ta kaba txiga, pamodi ali mininu faze parajen kardíaku, se el torna faze otu parajen ki era más pior. Ka nu leba kantu tenpu, mi N ka sabe ki óra, N ka ta fla nhos pamodi N ka marka, kantu ki txiga di kel parajen kardíaka, dotor manda pa nu faze-l adrenalina. Nhos ka ta kridita? É mi ta djobe adrenalina nha frenti, é mi ta djobe dja ka ta txeu adrenalina. Ta djobe ka ta txeu adrenalina, adrenalina nha frenti pa mudjer di kurason di enfermeru pa mudjer pa faze paraji, é mi menti di enfermeru dja ka sta funsiona mas dja é kurason di pai dja kumesa ta bate. Pamodi kel otu sta djuntu ku nos, mudjer otu algen ki ben fla, nau odja es freskinhu, otu algen ki ka ten nada, odja es freskinhu ki ta skrebe adrenalina. Ki kuza ki nu konsa faze adrenalina, pa kuza. Dipôs nu ben faze-l mas un, mas un, dos anpola di idrokortizona. Tudu na veia. Ki mininu kumesa ta reaji un kuzinha, dipôs ki nu ate txiga. Kantu ki nu txiga Fogu, meu Deus, i duranti kaminhada, dotor sesiona ta txoma banku di urjénsia, Djenti, nhos pripara pa nu tene duenti gravi, djenti, nhos pripara pa nu tene duenti gravi, nhos pripara, txoma anestezista, txoma es, txoma kel otu. Es fla, Nau, kel otu dotor ka sta. El fla, Txoma ki dotor. El fika ta txoma-s, kel dotor txoma-s. I nes momentu li go, dotor foi grandi médiku pa mi faze bon, bon trabadju i ki mi fika kontenti, tudu nos fika kontenti pamodi el djuda-m rasusita nha fidju ki dja staba mortu pa subi. Ma el faze, nhos kridita, dotor da se másimu enkuantu kel kaminhada undi ki nu sta ta anda, kantu ki mininu kumesa na kel situason la. Nhos ta persebe kuzê ki N sta fla nhos? Nhos ta persebe, hein? El da se másimu, el da se 100%, mi tanbe N da nha másimu tanbe, nos tudu da nos másimu, nos dos. Hein? Nton, kantu dja ben go, ki nu ta txiga fogu, nu ta traka. Nhos ki sabe kuzê ki nu atxa la ta spera-nu, en bes di un anbulansia. Es manda-nu un ias di ospital, ias di pasajeru. Ka fla, Deus na seu, undi é anbulansia? Ah, anbulansia, anbulansia sta stragadu. Nhos imajina un ospital rejional, ki é rejion Fogo Brava, sen anbulansia. Un duenti ki nu ta leba krítiku, entri morti i vida, aliás, más pa morti ki vida, ki é pa pô sangi. Ka ten anbulansia pa leba. Txeu anbulansia, agora dja nu poi mininu na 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 kais. Dja ten mininu, dja dja poi mininu na koisa, di kel jetu kuma ki nu tiral, la ate na kel otu barkinhu era midjor, nu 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 poi mininu na ponta kais, e mi sta karga kus pa N traze, bo ta kuda ti ki N ta ben N ta atxa mininu ta foia sangi pa bo, ah logu asin, lagu foi hemorragia bo di verdadi, sangi pa boka, sangi pa narisa, N poi mon na kabesa N fla, ai sinhor dotor dja nu ka ten mininu mas, dja ago karu go pa leba mininu go pa vila go. Felizmenti, un di kes sinhor ki ta trabadja na kel barkinhu, Rabu Junku, tinha un karu la beju, beju pa mu ka sa ta nen ta pega. Nha nha kunhadu, nha ex-kunhadu, ku otu ku mas un mininu di guarda ki sta la, ki ba pintxa karu, nha jenti, ki ba pintxa karu pa karu pega motor, pa nu ben pa nu poi na kel kaxa abertu tão pikininhu, pa nu poi kel mininu na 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 koisa, kuma dja. Na kel kaxa abertu pa nu fika ta ranka pa vila es pa tras di nos na, na el ku se irmon pa tras na kel ias ta ben i kandu nu txiga na metadi di kaminhu mininu torna faze parajen kardíaka sugundu parajen kardíaka kandu faze parajen kardíaka mininu dotor kumesa ta panga n fla dotor sa bota sangi el fla nau fidju di nho nho limpa konformi fika ta limpa ta mete boka ta sopra dotor ta faze mi ta bota e mi n ba txiga nho kridita Te ki mininu torna ben na el. Ha? Nhos intende un sofrimentu di un pai ku un enfermeru ao mesmu tenpu ta dizenpenha dus funson? Kuma ki N fika? N txiga Fogu, kel ospital di urjensia, modi katxor ki kume kabra, sangi tudu kau, so un bes xeiu di sangi, lensol xeiu di sangi, dotor ta mexê, tudu nos xeiu di sangi, nu ta kaba txiga kel ora di emerjensia, nu bai I inda pur sima konformi ta bai karu ta fika ta panga dotor ta pega na kabesa ta mete na kabesa yo komu N ta ba pega pa N faze respirason artifisial ka ta ka ta da ka ta da ta fika N tene te te frida N tene na boka ha frida N tene na boka konformi nha boka ku sel kontra se denti dan ligora ha sangi ta kuza pa txiga ospital kel ora pa nu ta leba mininu nu ta kaba txiga nu ta ntrega mininu nu atxa ekipa la ta speranu di faktu kantu ki leba mininu. Ami N txiga N ntrega es mininu N txiga N ntrega es mininu N sta kansadu, dja N kansaba N sai N ka sabe kuze ki se faze ku mininu Es ba ta faze kuze ki se faze ku mininu Dipôs un bon bokadu dipôs Mai dizusperadu la Kantu el odja-m ta ben fla mininu kuma ki sta Fla-l nu dixa na mon di Deus na mon na mon di Nhor Deus ku na mon di dotor Dja N ntrega es Dipôs ka pasa nen mas três ô sinku minutu N bai entra. Kantu ki N bai entra, N ta kontra ku dotor, mas dotor di urjénsia ki staba la ten kontra ku mi. Ta fla-m, Djodjo, infilismenti, kantu mininu, fla, mininu dja sta morre. Fla, dotor, kuze ki el? El fla, mininu morre pamodi mininu dja tene dias. El fla, mininu kantu ki txiga la dja teneba morti serebral. El txigaba ku kel fulginhu, ma dja tene morti serebral, ker dizer dja ka tinha ramedi mas, ka tinha remison mas. Pa mininu, objetivu di mininu era ba faze transfuzon di sangi. La ki es ben fla ten otu kuza ki nu ta ben odja na otu vídiu. Ma mininu é pa faze transfuzon di sangi, mininu txiga mortu. Kantu ki N ben pa fora, ki N da, ki mininu ki N ben ku mon na kabesa ta grita, ki N da ku se mai, se mai fla kuza, nhos imajina kuma ki kurason di mai fika. Este ki é relatu di transporti di Brava ate txiga, di ospital di Brava ate txiga ospital di. Fogo, de Assis, Francisco de Assis, ma transporte que tá tem que falar de transporte, que te falar sobre transporte marítimo, tem, tem, também transporte terrestre, como que foi trazido nos vídeos. Mas agora, a partir de agora, é, Ainda não quer fala, ainda não quer fala para mim. Ansa, ansa, profundamente triste e consternado pela situação que que me tubi cada dia, que tudo alguém se te vem visitando, tá franco. Bibia, Ka pamodi ki bo komu mai bu dixa bu fidju 5 dia na kas ta vumita sangi? Pamodi esti Bibia, Kel ki nu konxe e ka bo, pamo bo bu ka ta faze keli. Djodjo i dixa-m papi ki mi N tene nha dor. Mi N ka pode papi notu vídiu, mi N pode papi gosi ki N tene oportunidadi di papia. Pamo mi N ka sa papi so oji pa N fika kaladu. N sa papia oji, N ta kontinua ta papia ate ultimu dia di nha vida. Pamo Djodjoi. Mi é mai di un úniku sô fidju. Gentis, mi é mai di un úniku sô fidju. Kuma ki mi N ta dixa nha fidju sinku dia na kaza ku un delegadu di saúdi ki é studadu, ki ten skóla, ta atxa kuma kel mininu fika sinku dia na kaza ta vumita sangi, pa el txiga ospital in pé, pa el entra ku se pé, pa el ba sinta na kadera, pa el fase nomi, pa el fase idadi? Pa el pa el faze kel kulidadi di kuza li, pa el konta kel grandi mintira, purke esi é un grandi mintira di es médiku. Ma kuza ka ta fika asi, pamo N pa, N ta papia oji, N ta papia ti últimu dia ki N vive. Kuzê ki es médiku fla? El faze tudu bunitinhu. El fla, Oh, i mi N gardise-l txeu pa kuz ki el faze. Ma mi N ka sabia si el daba kel tipu di intrivista li. El ben, el ben kel dia di interu di nha fidju. N gardise-l txeu, N fla-l, Dotor, muitu, muitu, muitu obrigadu pa tudu ki nho faze. Ma N ka sabia si el staba ta punhala-m di kósta, ta punhala-m pa kósta, ta fla ma mi ki dixi nha fidju 5 dia ta vomita sangi. Kuma N txiga ku mininu 3 óra di tardi na ospital, es ajiliza kuzas rápidu, es asiona barkinhu na fogu. Barkinhu ben buska mininu, mas infilismenti mininu morre, ma ka foi pur kauza di ivakuason. Ma el ka fla primeru kuma dja nu tinha badu te meiu mar, ki mininu dja morre, ki boti dja rabokanu, ki boti dja trazenu. Djodjoi mi N ten ki papia purke mi N ten nha dor. Si bo bu ka ten bu dor, ami si si médiku sa ta inkuberta guvernu, é prubulema di el ku guvernu. Un kuza so N ta pidi, N ta pidi justisa divinu, ma N ta pidi justisa di tera. N ta ba te ultimu konsikuensia ki di nha vida, N ta ba te ki N txiga la, pamo kuza ka ta fika asi. Pamo kel médiku li, si el ka paga na justisa di tera, na justisa divinu el ta paga sertu. Na justisa divinu el ta paga sertu. N sta fa, N kre ki es vídiu li roda mundu interu pa tudu jenti odja nha dor i nha aflison di perde nha úniku fidju. Má kuza ka ta fika asi, pamodi tudu ken ki konxe-m sabe ki mai ki mi é, sabe ki dor ki N ten. Ó Elder, ó ó delegadu di saúdi, bu ten bu mai. Faze es vídiu txiga na bu mai, pa bu mai fra, Nau, ami Elder, oji el é un ómi Formadu un omi grandi, si el vumita sangi un dia, N ta leba-l ospital ki fare 5 dia. Mai di Elder, obi kuze ki N sta fra. Si Elder bu fidju vumita sangi un dia, bu ta leba-l pa ospital da kore ki fare 5 dia. Muitu obrigadu. Pa mi é tudu. Gente, é o seguinte, N ta komprende situason di Bibi, ki mi tanbe N tinha dor. Ten dor tanbe, porque el ten un úniku fidju, mi dja N ten uma 7 fidju. El ka ten ningen pa konsola-l, ma N minhas fidju ten pa konsola-m. Ma é o seguinte, dipôs ki nu leba, porque mi kre ben faze otu vídeo, dipôs ki mininu sta mortu, ki dotor ben, dotor ben konsola-nu, el fla pa nu prokura komunikason Na sosial. Cais di Fogo, mi, nha irmon i Djodjoi, pa nu prokura komunikason sosial pa nu fala. Agora, Dipôs el sobre ta ben fala di se jeitu. Sim. Ok, dipôs el ta manda-nu pa nu djobe komunikason sosial pa nu fala. Muito ben, el da-nu kuza, nu agradise-l bastanti. Mi N fika propi kontenti ku se atuason. Na prinsipiu N ka staba kontenti, ma dipôs mi N fika kontenti ku se atuason. Ma so ki infilismenti deu nu ki deu i mi N kre parti li gora, N kre faze mos un vídiu, mos un vídiu gora ki é pa mi N dizafia sinhor dotor entri un kuza ku kel otu. El é tékniku di saúdi, ma kel li nu ta ben nsinal na mos un vídiu. Gente, fika nhos mutu agradesidu. Dipôs nu ten faze mos un I vídiu ten mas ki nu un ten fala, nu ten rekadu. fala, nu ten fala, dipôs Nau, nu ten spera fala. Jorge. I ten mas un rekadu pa sinhor delegadu di saúdi. Sinhor delegadu di saúdi, mi ku nho ten ki ten un grandi debati. Pamo nha vida privadu di 20 anu atras ki dja nho tra ki dja nho traze pa komunikason susial ki mi N ka autoriza nho, nho kredita ki nho i kel família ki fra nho Nhos ta ba responde unde ki ta respondedu. N sta dizafia nho. N ka da nho autorizasan di fala di nha vida privadu di 20 anu pasadu. Nho spera, nho guarda. Obrigadu. Ok, gente, é o seguinte, tem mais um vídeo que nho sai de lá, pamo tem mais um vídeo que não se passa. Este é vídeo de trajetória sobre transporte, onde que o doutor falou como é que é, esse, é, é, é a razão da coisa. Mas agora temos um vídeo que não tem fala agora. Obrigado pela atenção no do acompanhamento mais um vídeo. Obrigado. No.